Ond i weld fan hyn, mae o wedi tynnu un fewn yn barod. Graham Roberts, sydd wedi cael ei dynnu fewn. Caetums Cappuccino. Yn eiddo i Mrs Cath Owen Lily. Allan o Alun Gold Solstice a Caetums Charismatic. Dwi wedi gweld Graham yn dangos yr ebol yma dipyn y flwyddyn yma a wedi bod yn hoff iawn ohono fo, chwarae teg, mae o'n symud yn dda. A Graham yn un arbennig i ddangos. Yndi, Graham wrthi'n brysur a dipyn o ffyle fewn i bobl eraill ac yn gallu bod mewn rhyw 3 neu 4 sioe yn ystod un wythnos. Ie. A mae'n siŵr bod y berthynas yna rhwng pobl sydd yn berchen ceffyl a rheini sydd yn ei dangos yn un hynod o bwysig. Yndi, wrth gwrs, ydych chi'n ei fyddhau mewn rhywun i wneud job dda ohoni, a mae'n rhaid bod yna deallwriaeth rhwng chi hefyd. Mae'n gallu bod yn anodd iawn, a falle bod y disgwyl gen y berchnogion falle ddim yn reality mewn ffordd. Da ni gyd yn meddwl bod rhaid ni yw rhai gorau, ond mae'n anodd weithiau. A dwi'n meddwl bod gen chi perthynas dda efo rhai sy'n berchen yr anifeiliaid, mae'n gallu bod yn job dda. Felly dyma'r linell ar hyn o bryd. Colin Tibby o ardal y Bala yn dal i feddwl ac yn pendroni pa un o'r ebolion blwydd o'd yma fydd yn mynd ar wobr gynta gyda'r adran A y Merlod mynydd Cymreig. Oes na newid? Oes, mae'r ffon yn cael ei pwyntio i rywle ac fi'n gofyn i cwpl... O, mae'r het wedi diosg. Caetums Cappuccino sydd yn mynd ar wobr gynta. Mae gwobr gynta bore di Mercher yma yn y sioe yn Llanelwedd wedi wobrio yn yr adran A, y Merlod mynydd Cymreig. Dosbarth yr ebolion blwydd o'd am ar wen yn gweud cyfrolef yna gan Graham Roberts, sydd wedi wneud gwaith gwych o ddangos Caetums Cappuccino yn eiddo i Mrs Cath Owen Lily ac yn cipio y wobr gynta. Yn yr ail safle, Glebdale Jumanji. Allan o Powys Bright a Pendoc Jingle. Ac yn drydydd y fan ydyn ni'n gweld rhif 10, Sandy Goodwin, brydfa Tame Valley gyda Tame Valley Sama. Dyma'r hendiaeth Cwnel, gallen o Tame Valley Seren Arian, ac wrth gwrs Sandy Goodwin yn cael dipyn o lwyddiant ac yma i ceffylau da iawn, so llongyfrychiadau mawr iddyn nhw. First place number 50, Mrs. Cath Owen Lily with Caetums Cappuccino. Sudah diberikan kepada Korea, karena Evolusi, dengan segala kontak dengan kantor, dan juga dari DP, Caetums Cappuccino, oleh Cath Owen Lily, Ryan.
Mae yna steil gan yr un sy'n dangos a ffipyn o steil gan yr un sydd wedi ennill y wobr gynta yma ar y fore di Mercher yn y sioe fawr yn Llanelwedd. Llon gyfarchiadau gwresog i Catems Cappuccino, yr ebol blwydd oed, ddath i'r brig gyda'r adran A, y Merlod mynydd Cymreig. So,